A blessed morning to everyone. Patuloy ho tayong magpuri sa ating Diyos. Let us sing our hymn of praise, Onward Christian Soldier. O buyot ni Kristo, gubatin tayo, Isu ti Pangulo, agtalek tayo.
raya napigsa imunan itam ketimpang ato na ti bandera na o buyot ni Kristo gubatin tayo isu ti Pangulo agtalek tayo itinagam na agkintayek dagiti nadam ka akabusor na agbaligi tayo adi bumuro ti Diyos tay ti tulong buyotin tayon o buyot ni Kristo gubak natin tayo isu ti Pangulo agtalek tayo magnasita tanong ti Iglesia at Diyos datay ti soldados ditay aglusos agmaymay sa tayo buyot ti Apo may sad sursuro ayat kendungo o buyot ni Kristo gubatin tayo isu ti Pangulo agtalek tayo. Tayo po ay manalangin. Kami po ay nagpupuri, Ama, at nagpapasalamat sa buhay at kalakasan na aming pong taglay mula sa iyo. Patuloy po naming itinatalaga ang aming pagpupuri at pananambahan sa umagang ito. Ikaw po ang siyang mahayag, ikaw po ang siyang patuloy na maramdaman po namin at mapangiti namin, Panginoon, sa aming pagsambang ito. Ikaw po ang siyang patuloy na mangusap sa magitan ng iyong anak na siyang itatayo sa amin upang magdala ng mensahe ng buhay at pag-asa. Ikaw po, O Diyos, ang aming maitaas. Ito po ang aming panalangin sa aming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Mukti Diyos, sumbatan na kararago. Mukti Diyos, sumbatan na kararago. Nuagbiaga ka na santuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Itdem ti tinapay, ti biyaga po. Ama ipay, ito'y kararwag. Kas panang ted mo jay, den at bye-bye. Kadagiti tao adu unay. Ibasa kada kayo tinaimbag adamag ang masarakan iti baro at tulag, kas insurat ni San Pablo, dito'y may kadwa nga Korinto, Kapitulo 9, versikulo 6, aging gana iti 8, ket kastoy iti maibasa. Laglagi penyo at itao abasit ti imula na, basit met ti apitan na. Ti tao nga adu ti imula na, adun tumet ti apitan na. Ngarod mangted kuma ti tunggal maysa, kas agubog iti puso na. Saan kuma anasakit tinakom na, wenno mapilpilit, tayaten ti Diyos ti mangted asiraragsak. Kabalan nga ited iti Diyos ti adadupay, ngem ti kasapulan niyo,
ket aglaplupusanan kayto akanayon, tapno agsomsobrahan kayto, ang maipaay iti panagramidyo, iti naimbag. Kas kuna tinasantuan na surat, si bubuslon amang ted kadigiti napanglaw, ket agnanayon, iti kinamanagparabor na. Ni Apo Diyos, nagbendisyon, iti panakaibasa, iti paset, tinasantuan na surat. Amen. Ti sao anaragsak sao ama magbiag. Ti sao anaragsak sao ama magbiag.
All right. Thank you, choir, for that beautiful rendition. Shall we give them a round of applause as we glorify the Lord with that music? Naimbagat, abigat kada kayo, kakabsat, datoy manen ni Pastor Menre nga mangi daton kinyayot iti mensahe. Idinapalibas nga Domingo, in tid ko kinyayo daytoy importante nga mensahe ti Apo. In share ko kinyayo dayjay panangitid ti tithing. Tata ka ituloy tayo manen daytoy pagtungtungan tayo. Ta hanpay nalpasmat atoy Agosto kay agpatuloy ti panagselebra tayo iti Stewardship Month. Now last time I shared with you understanding on the giving of tithes. And as I have said in our discussion that we try to unlock the floodgates of heaven. We have to make sure that we would have the opportunity to unlock those floodgates. We're not just talking of one gate, we're talking of many gates. And we will try to unlock it. And the way we should unlock it would be by doing what God has commanded us to do. And to get out from the curse. And even the accusation that hurled upon men that we are robbing God. So this morning, I would like to invite each one of you to seriously consider this. And it is my prayer today that many will be convicted. Not only be convicted, but at the same time be converted and change the course on how they serve the Lord with the stewardship of time, talent, and treasure. And so this morning, let me continue our discussion, but let me begin with reminding us of Malachi 3:8. Kunana, will a man rob God? Mabalin niya nga titao ka takawan na ti Apo. Kaya diniretso mat ni Apo, ti bagbagana nga pudno. Yet you rob me, but you ask, how do we rob you? Kunana. Kaya taktakawin yo, ti panangtid yo ti tithes kan offerings yo. You are robbing me in tithes and offerings. Duwa gayam, day Jacob Sat. Duwa, panunutin nyo nga nalaing, daytoy. Nung lang tid ka ti tithes, awam intid mo nga offering, agtatakaw ka lang. No ti naramid mo latak nga mangtid ka ti offering, hangkamat mantid ti tithes mo, kabsat, agtatakaw ka lang. Ti kaya nasawen, duwa ti aramidin ti tao, tapno hang makuna nga iso na agtatakaw. Nag-alas no ti Kristiyano nga agserserbe ti Apo ken ti iglesia nga agtatakaw. Ti kaya nasawan adugayem tagtatakaw na kakabsat. Kamadi tayo kayat dayjay isong ngaror nga maaramid tayo ti kunana ti Apo nga our tithes and offerings must be given unto Him. Nuhan tayo aramidin daytoy nga duwa kakabsat. Kakunana, you are under a curse. No ada curse kanyam kabsat, kaslahan na pintas ti mang mangyari ti biyag mo. Hanlang da di mangyayari ti biyag mo, no ada curse kanyam ka ada problema na ti spiritum. And the whole nation of you because you are robbing me. Now, last time, we talked about tithing, kakabsat. And I am now seriously looking at the list of our members giving their tithes and offerings.
And I am monitoring, in fact, because I'm receiving copies of all the stewardship of our faithfulness, or the report of our faithfulness. And it is my prayer that there will be an increase in those who will be giving their tithes and offerings. And I think this is an opportunity for the church to somehow reinvent the kind of giving that we are doing in the church. And perhaps we will concentrate on tithes and offerings. Now, kakabsat, ituloy tayo tatan. Kunana, you bring the whole tithe into that storehouse, kunana, that there may be food in my house. Kunati Apo, test me in this. That's the problem with us. No sagpamisa madita yung i-test ti Apo. Kunana ka i-test me in this. Awmut ma. Nothing will be lost if you will simply trust Him. Awan amok nga tao nga intest ng ti Apo, timangted ti tayt na ken offering nga na naawanan ti biyag na ken ti trabaho na ken kita na. Awan kakabsat mabalimpay nga adto ti amok nga tattao ken Metodista ken Kristiyano nga idi dumawdawat isuda iti blessing intinti Apo, they actually flourished. They became successful. And all those promises that they made to the Lord, Lord, if you will bless my business, Lord, if you will bless my work, if you will bless me, Lord, if you allow me to go somewhere else to earn money, I will do everything for you. I'm going to serve you. I'm going to sing in the church. I'm going to give my tithes. I'm going to give my offerings. And people would make a promise because their motive is for them to prosper. But that's not the problem, because God would normally answer and He will give the desires of your heart. Amok, adung katatao kan Metodista kasatin napasamak kinyada. Nagbimak nang, dimakkel talaga tikit kitain da kakabsat. Idi umununa, damdamo, ka na talaga nga naglaeng, agkukwire da, talaga nga kadayo nga mapanda ti church, ado ti ararami din da, kakabsat. Idi dumakkelan amin, nga makita dan nam amin kakabsat, ti produce da, kaday to yan. Amo makita idi churchen. No ti church ka dumawdawat ti donasyon, da programa, ay kanayon ti complainan, do ti bagbaganan. Titihana sayaat, uray Domingo, agtabtrabaho da. Agluklukat ta ti business da. Hamu makita ijay iglesia, ala tinangyari na pasamak kinyada, binawin ti Apo am amin. Anlang nga binawi, dajay trabaho, dajay business da, ano ramin ti Apo, uray jay biyagda, inala na. And I know a lot of people there, then who prospered because God has given them opportunities in life. But I have never seen somebody, brothers and sisters in Christ, kakabsat nga Ilocano, nga di intesdan ti Apo, kaawan nangyari. Ada nangyari, nagdakkel ti nangyari. So kastamad lang ti challenge ko kada kayo, kakabsat. Kung ti Apo, test me in this, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessing that you will not have room enough for it. This is a command with a promise. This is the command that God would like each one of you to experience. Because He is a true God. Kung tayo, He is the source. He is the owner. Isunat ti akin kukwa. No kayat na, mabalin.
No itid na kabsat, ngem, itid na no, araramidin tayo ti kayat ti Apo. Tata, ajay may kadwa nga daw-dawatin ti Apo, kat dahil offering, nalpas tayo ito yun eh. Kuna tayo, tithe is a matter of obedience. Ajay 10%, kukuha ti Apo daytoy. Insublim lang kabsat. Awampay naggapo kinyam. Awampay naggapo kinya tayo. Awampay na itid tayo. Ajay 10%, insubli tayo laeng. Kukuha ti Apo daytoy. Kukuha na. No, ada 100% nga para kinya tayo kakabsat, tinabati ka 90% nga kukuha tayo, kung kukuha tayo dayjay, ti kaya nasawen, no kukuam, si kati ag-decide, si kati ag-panunot, si kati mangted ti judgment na, ana ti kaya mo kagawin, na aramiden, itil 90% nga kukuam. Ngam daydi is, sangapulo, nga daytoy, kakabsat, kukuha ti Apo dayta, isublim. Isublim. Awampay na itid mo. So, namang mangtid ka ti tithe, kakabsat, sursurutim lang dahil kaya ti Apo nga isublim kinyana, dahil ti kukuha na eh. Ngam aji kukuam, awampay, zero, kakabsat. Iso nga ajay 90% ti paggapon na, iti offering mo. Ti paggapuan na, iti pledge, donation, contribution, solicitation, special giving, or aday kuna tayo nga, mangtid tayo ti charity, kan adupay kakabsat, agapo ti 90%. Sikat ti mang decide. Ti offering na itid mo, ti Apo kakabsat, it is a matter of faith. Ti kaya nausawen, if it is a matter of faith, it is a matter of believing that if you will give something to the Lord that comes from you, that it will flourish, that it will grow. It is by faith that God will return back what you have given. That dayjay no nakabsat. Numangtid ka, tinagapuan ti 90%. Numakita ti Apo, nga ajay pamatim, kauri mangtid ka, kakabsat, ang mga isublimit lang ti Apo, i-bless ka ti Apo, itid mo lata, tagab dati nagkapo kinyam, ngam aji sangapulo kakabsat, isublim. Mangtid ka, nagkapo kinyam. And I would like to challenge the members of Knox United Methodist Church to give importance on the offering. We're giving so much focus on the tithe, which is good. Nasya aday jay. Tagamin itid tayo, isubli tayo jay sangapulong nga porsyento. Namdaday 90%, amom kitkitain ni Apo, kitkitain na, nukasano tayo ag-decide, naggapokin niya tayo. Dahil iti offering. So, every Sunday and every giving, we should think of two things here. We give our tithe, we return back what belongs to God, and we give our offering coming from us, coming from our hearts. Nakasano tayo kitain da ito'y offering, kakabsat? Nagkaputi 90%. No ito'y 90% nga kukwam, mano nga porsyento ti kaya mo nga itid. Ti kaya nasawaan, awan specific nga amount na kakabsat. Tagamin, sikati mangi plano, sikati mangi baga, no anati kaya mo nga offering. Dahil ti pagtungtungan tayo, tatang. Okay, tuloy tayo. Offering is mandated and expected by God. Kitan tayo dito kakabsat, ajay offering hangko ibagbaga, handay to'y offering, hanga policy dayta ti iglesia, dagapu dayta ti Apo. Sino mang bagbagakin niya tayo, nga mantid ti offering tayo. Old Testament time, New Testament time, God is endowing each one of us to give our offering. It's a mandate. It is not a request. It is a mandate. Iso nga rod, kakabsat agad ti tagtatakaw.
Tara uray, daytoy ka mandated, naggapo kini Apo, ka maditayo latang gungunay. Maditayo kaya nga surutin. Kadaytoy ka expectaren, ti Apo. He's expecting it. So every time we worship, every time we come to the Lord, God is expecting it. He is looking for the offering. Tagaminda di tight ang muna nga isublim. Ay, nasya talaga no isublim. Kanagado ti agtatakaw, isumadida nga kayat nga isublim. Ngam ti expectarin ti Apo ka, ajay offering nga naggapok kinyam, kitkitaan na, sagmaysa, kantunggal, kadatayo kakabsat, kitkitaan na, anang nga tati itid na daytoy, anat nga tati itid na, tatanga Domingo, anat itid na tatanga kanito. Kunana iti Deuteronomy 12:6, bring your burnt offerings and sacrifices. Kita nyo? Offerings, sacrifices, your tithes and special gifts, what you have vowed to give, and your free will offerings, and the firstborn of your herds and flocks. Birbiru kanday tatyapo. If you think that God is not serious about looking each one of us and waiting for us and expecting each one of us to give our offering, you're dead wrong, because every time that we come and worship, there is a need for us to bring our offerings. Just imagine, all of these are expected from us. Subli tayo, ti Malakay 3:8, kunana, will a man rob God, yet you rob me? It is a mandate. It is a command. God is expecting us to give our tithes and offerings. Kunana ti Luke, chapter 6, verse 38. Give, and it will be given to you, a good measure, pressed down, shaken together, and running over will be poured into your lap. For with the measure, kita nyo kakabsat, basahin nyo nga nalaing, with the measure you use, it will be measured to you. Kaya nasawin kakabsat, expectarin ti Apo ti mangted. No kasanom nga i-measure ti panangted mo, kasjay matlang i-measure ka ti Apo. No ti measure mo, kapag kapsat ti panangted ti offering mo, kahaan na pintas, kasjay matlang ti panagkita ti Diyos kinyam. Naawatan nyo. No ti pinag-measure mo kakabsat, ti pinangted ti biyag mo, ti pinangted amin, ti panagtalentom kan, ti treasure mo kakabsat, kanayon ka nga complain, kastamat lang ti panag-measure ti Apo kinyam. Tapos tata ibagam, Apo, ikanak tinapigsa nga kastoy, dakkel nga kastoy kakabsat, nga hangka malamantid. Adya binasa ni Pastor Marcel Tatay, nagsaate, hangkade. No basit matlang, ti maalam. No dakkel malang ti maalam. Ang mababaling kabsat ng tidkam basit, ti expectarem ka nagadu. Ti Apo ka, He is a just God. So if you want to have the measure that will be given to you, if you want that the measure of God is pouring out of blessing, and the measure would be gargantuan and huge, and the measure of God would be something even best of the best church, you have to do your measure, because the measure you will use, that would be the measure that God will give to you. Kasano tayo nga makita ajay measure nga daytoy nga ibagbagak kakabsat. Ti offering, ti bagbagak, naggapukin niya tayo, hangkari. No naggapukin niya tayo kapatid, kakabsat, ajay measure tayo, ajay tikit kitain ti Apo. Ti panag-offering, measure nga nagapukin niya tayo. Kasano tayo i-measure? Kung na daytoy, offering must be the best. Basahin niyo mga kakabsat, ti Balayo. Offering must be the best. Makakamangtig kakabsat, ti
hang best. Anati ko na natin Biblia. Kuna na ije Genesis chapter 4 verse 4. But Abel brought fat portions. Take note kakabsat. Ni Cain kini Abel, ada altar da nga dua. Separate ti altar da. Sa balimit ti obra na. Sa balit ti obra ni Cain, sa balimit ti obra ni Abel. Gam, padas da nga mangted. Ada altar da, sumangted isuda. Gam, ada difference na tagamin ni Abel mangted ti fat portion. Iso, tagamin fat portion, kunana daytoy kakabsat, ti Apo, kaya tinadayjay, kunana, the Lord looked with favor on Abel and his offering. Kitkitain ti Apo, kakabsat, no kasano ka mangted, no mangted ka kakabsat ka, puro complain met araramidim, no mangted kakabsat, amu ti Apo, no kasano ka nga kimita, amu ti Apo, no kasano ka nga inikan na ti blessing, kakabsat, amu na dayjay, amu na inexpecteran na, nakastoy ti itid mo kinyana. Ngam, ti kaya nasawan, si katimang decide. Ngam Apo, amo ni Apo, no kasano tagamin, adjeng measure nga aramidem na iitid mo kakabsat. Adjeng measure nga ipakitam ni gore ka apay awan matan. Okay. The measure kunana to nga usarem adjeng matlang ti measure nga usaren ti Apo para kinyam. So hanggang pungtot hanggang gimun. O, tata, ni Cain, ajay offering na kakabsat, madi kaya ti Apo, apay nga ta, tagamin, agob offer bit lang isuna, padas da ni Abel, paglasinan na daytoy ni Abel napipintas ti itid na ni Cain haan. Siguro ni Cain ka adi offering na ko ano daytoy na alas mabalin siguro nga adjay itid ni Cain ka hamuday to yan, mabalinday to yan. So, hanang apilin na day napintas, basta itid na latan no anati kaya, mabalinday to yan. Maawatan mo't ni Apo. Kasi kung kunatayo, mga kakabsat, kanayo, nang kade, maawatan mo't ni Apo, maintindihan na mo't, kasi jay, kakabsat. Tipod no na day, we want to evade, we want to get out from the commands and the mandate of God and expectation of God from us. So, no kayat tayo nga makita ti favor nga gapo kini ti Apo, kakabsat, we have to give the very best. The best, kakabsat. Hangadi tira-tira. Nati Ilocano ti tira-tira, Pastor? Ti tira-tira. Leftovers. Ti Ilocano ti leftovers ka leftovers. Dagay nabati. Ajay, no adar nakan mo, ajay nabati, dajay lang titid mo. Nakan mo mat din dagay na naiimas, ka napipintas kakabsat, idinalpas kan, mabalinday to yung nabatin. Tanaalas dante, sige, itid tayo daytan. Hana siya at, madikayat dayta ti Apo. Malakay chapter 1, verse 7, kunana, you place defiled, defiled food. Ano ti kaya the defiled food? Kabsat. Dabang lesen. Hanga babaling nga kanin. Ngam, if offer da pailang. Kunan di Apo, mat dagiti tattao nga dayto yo, mangmangtedak ti blessing kinyada, ited ko da amin tinapintas kinyada. Anamit araramidin da, para kinyak, defiled food on my altar. Kaya't mo tikas jay kabsat.
But you ask, how have we defiled you? By saying that the Lord's table is contemptible. Oh, kunati apo ka, kunanda, apay bagbagam apo nga, hang kami mangmangted tinapintas kinyam. Apa yan? Kunana. Kasi mong bati apo, kunana. In verse 8. Kita nyo, kakapsat basahin nyo na laing. When you bring blind animals, kaya di pa nawali jay kakapsat, ngunumang mangted ka ti offering mo, burnt offerings, ti kaya nasawin, ajay mga lakati animal, animals to be sacrificed. Te mangted da blind, tagamin, ajay blind, nalaklaka. No duwa ti mata na nangina. No may sa ti mata na nalaklaka. Hangkade, kasla Ilocano na. Gatangin tayo daytan, nalaklaka ta, kurang-kurang. Is that not wrong kung nati apo? Kakabsat, ay, kitan tayo. Kagit kitain ti apo, ti panagdesisyon tayo, iti 90% kakabsat, data tinagapo kinya tayo, daita tinagapo kinya tayo. When you sacrifice crippled or diseased animals, is that not wrong? Tagamin ti apo talaga nga, ekspektaran na nga, napintas ti itid tayo, napintas mo intid natin kinya tayo. Try offering them to your governor. Would he be pleased with you? Would he accept you? Says the Lord Almighty. Sige man kakabsat, no si kadayta. No si ikan, regalwanda ka, tinaalas nga regalo, agragsak ka. No ikang ka ti cellphone, for instance kakabsat, regalwanda ka ti cellphone. Kaproblema na, ajay cellphone, pirdi. Awatam, ang mumat nga dayjay kakwa, leftovers. Kaya mo, ang mumat kayat, kaapay, no papanti apo, ti panangted, amin nga leftovers mabalin. Tagamin, ti rason ti tatao, kastoy, mabalinen, ta maawatan met ti apo. Hana maawatan, kabsat, pudno nga ibagbagak, daytoy kinyayo. Hana maawatan dayjay, apay kunam, tagamin amuna da imblessed na ka. Now implore God to be gracious to us. With such offerings from your hands will He accept it? Says the Lord Almighty. Oh, that one of you would shut the temple doors so that you would not light useless fires on my altar. I am not pleased. Kita nyo dito kakabsa. Maragsakan, ti apo, haan. Maawatan na, haan. Apay, kunanag to'y, I am not pleased. Iso nga ron, ado ti tatao nga mangted, ngam ti apo, hanga ma-pleased. Uray anyaman ti intid mo kabsat. No anyaman, hanga ti pangtungtungan no kasano kadakkel. Awan lay jay, pagtungtungan tayo, sika, ana dadi naggapo ti pusom, ana ti mapanunot mo kakabsat, tagamin, da jay 90%, naggapo kinyam. Mangtid ka, ti apo, tapno ma-please mo isuna, o mangtid ka, for the sake of giving, for the sake that you have responded to the call. Kakabsat, we give because we want to please God. And I will accept no offering from your hands. No ti itid mo kakabsat nga offering kahanga ma-please ti apo, He will not accept it. Apay nga tahanga pa-please ti apo. Kunan ti Numbers 18:29. Apay nga tahang ma-please ti apo. Ada problema na ti pinangted.
handa din inted, kundi ajay pangted, kan ajay nangted. We're talking here of how it was given and the one giving or the giver. It is not what is given. Ulitin ko yun mga kapatid. Haan dayjay inted mo, kundi dayjay panangtid mo, kad sika nga nangted. Kunati Numbers 18:29, you must present as the Lord's portion, kunana, ibagam kabsat, ibagam ti baging, ti sarilim, best. Hanlang dayjay best, kunana, ajay holiest part of everything given to you. Iso nga, ti apo hanga maplis, tagamin, hanga best, hanga holiest. Ngayon, dumawatak ti dispensar, kinyayo kakabsat, taamok ti Ilocano, nantid ta ijay joy giving idi Domingo, nga nagkaproblema da jay Gcash tayo. Praise be to God, kakabsat, kayat ko nga'y paamok kinyayo, nga Gcash tayo, ka simubra da jay allowable nga amount, tagamin nagdakkel ti simrek kakabsat, nagado ti nang third, ta nagado ti na convict, nagado ti na convert idi Domingo kakabsat. Tata nag-create tayo ti sabali additional nga Gcash. Iso nga amok nga nagado ti nang third nga hanga simrek tagamin nagka-problema. Itidyo pa ilang kakabsat. Ajay joy giving tayo ka agtuloy-tuloy lata. Engga na malpas iti bulan ti Agosto. So mangtid kayo kakabsat, kadaday ti kitkitaan ti Apo, daday best ken holiest. Uray pa'y basik kapatid, no daday ti best kunana. Uray basit, no daday ti holiest kakabsat, we please God. It is not the amount, it is how we give it and how we express our attitude as a giver. Nakasano tayo pamian ito'y, no day tagayam ti offering, Pastor Menre. Offering must come from the heart. That's the reason why when we talk of the 90%, it is a matter of faith because it comes from your heart. It should not come from your mind, it should come from your heart because God is looking at the very heart. Every time that we give church, we are being assessed and being seen by God in terms of how our heart would express the willingness, the joy, and the love for our Lord. Kunana ti 2 Corinthians chapter 9, verse 7, each man should give what he has decided in his heart to give. Kakabsat, daytoy, usosari nga kanayon, kunada, ti tithe ito'y 9:7 Corinthians, saan kabsat, hamo mabaling nga usarin, dahito 2 Corinthians 9:7, papanti tithing, awan, ti kaya umusawen kabsat, numangtid ka ti tithe, ti kaya nasawen ka, no naragsakak mangtidak ti tithe, no hanak naragsak mangtidak, hanak mangtid, kakabsat, hangkadi, ti adye 10%, dahil sa nga pulo, kakabsat nga porsyento, kukati apo, hamo kukwa, hamong usarin daytoy. You obey. But when it comes to offering, kakabsat, ti pinakabasbasi na, ajay pusom nga mangteg. Tagamin dayjay ti naggapukinyam, 90% naggapukinyam. Kunana, kasano ka mangted? Hangka kuman na reluctant kuna nagtuy. Hangka kuma under compulsion. Numangtid ka nagkapukinyam, it is because you are cheerful in giving. Now, do you want to please God? Do you want to please God so that God will be pleased? Do you want to give the right measure so that this right measure will be given unto you by the Lord? Kakabsat. If this 90% is from you, how will you decide for your offering? From your heart. There must be joy in giving.
Aka namang tigkamit ti offering mo kakabsat ka, kasla ka lang malunglungkot, kasla ang natayan. Kasla ka natayan, kakabsat. ti kaya mo sawan, ti apo ka ma-please, No, kaya mo nga talaga nga, itid ti apo, tinapintas nga measure para kinyam, kakabsat. Aramidim da ito'y, naragsak ka, gamangtid. Proverbs chapter 21 verse 2, kunana, all a man's ways seem right to him, but the Lord weighs the heart. Nagsiaat, ang kade. Ti kaya nasawan, ado tayo ti pampanunutin tayo, kahit mabalin tayo nga aramidin, ado plano tayo kakabsat, ngam, tikit kitain ti apo, kada di puspuso tayo. Apay puso, tagamin, ti puso, paggagwapwanam amin. Am amin nga plano, kayat, intensyon, motivation, behavior, am amin kakabsat. This is the generating part of human being. Our being is our heart. And this is the generator of everything that we do. And that's the reason why God is looking at our heart. Tapod no nagamin, am amin nga gapgapo kinyatayo, gapgapo ti puso. Anamet, ti kabinan ti apo, para kinyatayo. I want you to look at this. Because we have seen Abel and Cain. Abel, for instance, that when he gave the fat portions and the best for the Lord, he got the favor from God. Ti promise ti apo, kakastoy, he will open the floodgates. Adi ti promise na, he will open. Ti kaya nasawin kapsat, no aramidin nyo, ti kaya ti apo, ti ekspektarin na, ilukat na. Isunat ti manglukat, haan tayo ti manglukat, isunat ti manglukat. No makita ti apo, kunana, kaya nagpintas lakit din ti puso niya nga, dahito yung tao. Nagpintas lakit din ti measure nga inaramid na, o sige man, lukatak. Lukatan na ti blessing para kinyam. Lukatan na ti healing para kinyam. Lukatan na amin nga posible nga maitid para kinyam. Para pamilyam, para trabahom. Tauray, pandemic, kakabsat, mabaling nga ilukat ti apo. Kunana, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessing that you will not have room enough for it. It will always go well with you and your children, kakabsat. No aramidin tayo daytoy, ti promise ti apo ka, it will go well. Kahit mo kakabsat nga ma-experience da ito'y. Hanlang para kinyam tata. No aramidim da ito'y kakabsat, inggana. Inggana iti panawon nga ada anak tayo kan, anak tayo kan, anak da kakabsat. It will always, take note, it will always kanayon. Kasta kabsat ti apo. No aramidim lata dyan measure nga, kaya ti apo kakabsat, ti measure na mat kaitid na dyan wellness para kinyam, hanlang para kinyam tata. Inggana. Biyag ka kan, inggana ada anak mo kan, anak mo itid na lata. Deuteronomy chapter 12 verse 28 kunana, be careful to obey all these regulations I am giving you, so that it may always go well with you and your children after you, because you will be doing what is good, kunana, and right in the eyes of the Lord your God. Blessings come when we continue to obey. When we continue to do what is good and right. Kita nyo, good and right. No sagpaminsan, puro good lang, awang mati right na.
Kano agramid ka tin good kakabsat, ada kuma right na, ti kaya nasawen, you do not just do good, but you have to do that good, the right thing to do, going good. Doing the right good, or if you want to do some goodness and a charity, do it the right way. Kaya na numangtig ka, do it the right way. Not because there is a program or activity of the church that you should give. Now, dito iti, nga nabasa na. He will provide the means to prosper. Malasin nyo yan, kakabsat, kasi lang nga mabasa dyan. He will provide the means to prosper. Ti kaya nasawaan, ti apo ti mangi plano, ti apo ti mga ramid, no kasano tayo nga ag-prosper kakabsat. Iso na ti makaamu. Kunan ti Proverbs chapter 3 verse 10, kastoy, then your barns will be filled to overflowing and your vats will brim over with new wine. Kita nyo, no ammo ti apo no kasano nga mangted ni ikid na kunana ka aglaplapusan. Is that correct? Ilongano, klaplapusan, overflowing? Oh, overflowing. And I want you to experience that, brothers and sisters in Christ, that when we do this, I want each one of us, and I want Dax United Methodist Church members, young and small, young and old, brothers, that you will experience this overflowing. It is beyond the brim of your life. Not just financially, materially, relationally, and everything, kapatid. And that's what God can do for you. Malakay 3:11, kunana, I will prevent pests. Sino ti mangi prevent? Ti apo. No kasano tayo nga ag-succeed, iti gundaway tayo kakabsat, isu namat lang. No nangtig ka, dakkel tinintid mo, ibagam kinyam ka, ni dagdakelan, nakisayan tinadakkel. Hangka agpanpanunot kakabsat ti kasta, tadyay naitid mo, isubli na lang, apay, isubli na, han na lang isubli nga eksakto, isubli na nga aglaplapusan. Tagamin, isunat ti mangi manted ti prevention. Isunat ti mga ramid kung kasano ka nga talaga nga agprosper ti panagtrabaho. Isuna, hangan sika, isuna. Matandaanak, hindi panawin nga jajay amang ko, ka newly convert, iti Methodista. Kanayon nga isuna mapan iti church, iti Domingo. Ajay isuna ti inunaan, kunana dijay kabsat na nga lalaki nga agtaltalon, kunana manong mapanta agtalon. Napintas ti agtalon dakkel ti apitin tayo. Kunati ni amang ko, haan, mapanakpay lang church, si kalanginin. Ajay kunati ajay kabsat na, kunana, si kamaawanan ka, dakdakkel ti maalak siya ka, nagtalonak, si kahaan. Edi, napan ni amang ko nga napan ijay church, iso na nagtalon. Di kaso yung tinapasamak. Idi da jay kabsat na, mapan ijay taltalon, na igalis, kanapila iso na. Duwa nga Domingo nga hanga nakapagtaltalon. Di duwa nga Domingo nga awang kita na. Kaya ni amang ko, idi nagtalon iso na, kakabsat. Dakdakkel ti naapit na. Tagamin in bless isuna. Now, dito ti last. Corinthians 9:8. And God is able to make all grace abound to you, so that all things that at all times having all that you need, you will abound in every good work. Ti kaya nasawin kapsat, ti apulata,
timangted. So don't feel so depressed and so afraid that you will be losing much of your money. Ti apo met lang timangted, isu na met lang timpanggapuan, no anya man ti intid mo kakabsat, isubli na, han na lang nga isubli na nga naglaplapusan. Adu, nuhan man para kinyam, amo ti apo Diyos no para kinno, para kanino yung ibibigay niya na yun. Alam niya. And this is the God who owns everything. This is a God whom we should serve. The God whom we honor. Kahit kung mamangted ti may nga istorya, insya ko dahito di Domingo siguro amudan, mabaling nga ulitat. Amom idi, kakabsat, ti church tayo. Ijay probinsya, ajay office ka dajay unag ti church. Unag ti simbaan. Ijay unag, sumber kay jay church, ada basit nga kwarto dajay ti office. Kadwa na ti churches kasjay. Kasyakmat, idi na destino ti may nga iglesia nga kasjay, dajay ti office ko. Nusag paminsan, dadyayak office ko, rabii. Ang aldaw. Sag paminsan, no agpipreparak ti message, dumant latik, araramidik, basa ak, rabii, dadyayak. Adda may nga na rabii. Nga, adda na dingig ko, kaslaman lang ajay magmag na nga kasjay. Mapan ijay office ko. Kaururayat nga agkatok. Kaumat katok na. Tiamok, talaga nga na ilako da jay, ano da ito jay pintuan. Amok, nga na ilako da jay, Pastor Marcel. Ngam lata, hangko nga panpansinin ka, ngam magmag na nga kasta. Mapan ijay office ko. Idi kuan, kakabsat, timadirak, nilokatak, basit, sinirip ko nga kasjay, ajay ridaw gayam, ridaw. Idi sinirip pa nga kasta kabsat, mat nakita. Tiki, inaramid ko kabsat, trimwarak nga dagdagosen, tanapanak basit, ito'y tinga, ti sanctuary tayo. Idi kuan, idi na, nalasing kumaten, at na nakatadiri dyan nga purpuraw mutin lagi di ti tsuranan. Kasimgar lagi di ti simgarak kakabsat kunak ni, adam kay multod toy kunak, multo. E di tumaraya kon, napanak basit ito'y altar na. Dadjay kasla tao nga kasjay nga magmag na, mapamaklakin niya kon. Timabut-buting akon. Kakunakhan, pastorak, hanak ko mamabutang. Pastorak, hanak mabutang. Umadayo nga kunak! Idi kwan, nagtarayak na dagos. Nakita kay J. Pius tayo, adi imnaryo, kastoy. Matandaan niya yung timnaryo nga kastoy. Damdamo, naalak ko. Nung inalak nga kasyayan, kakabsat, talaga nga, dumiretso kinyak, Pastor Marcel. Mabut-buting akon. Hanak mo't mga makataray nga mapanijay ridaw, banda na ijay dadjay nakatader. So, imbatok da ito, yung medyo nadagsen kakabsat, imbatok kinya nga kasta. Uray ka sa ano, Ay, kakabsat, naramid na, inawat na nga kasyay. Hamat nga nagkansyon, hamat nagkantang, basta inawat na lata, tapos imbaba na. Ni, kunak, anaday to yun. Idi ko, nagtarayak ito'y altar. Kunak, nasa siya at ijay altar. Ta napintas, barang ang babutang. Idi nagtarayak, ni, dadjay, makitak nga, kasla puraw nga, magmag na, talaga, sumurot mo't kinyak.
tinaramid ko kakabsat, ang kadi ididamdamo, ti church tayo, awang kastoy nga cross nga dadakkel Adye cross nga landok, nga made of brass, kas jay ti cross tayo, babasit da jay altar. Ti naramid ko kabsat, ti marayak nga dagdagos, inalak da jay nadagsen nga cross na. Ni nagdisapirak mat gayam. Banda nitoy. Da jayen. Sige. Inalak da jay cross. Kaya kunak, sige. Umasidig ka pa kunak. Matay ka to'y kunak. Kato'y ka landok. Imbatok talaga nga kabsat nga kasjay. Amon ti naramid na. Inarakop na da jay cross. Hala kunak. Kasabali nga multo da ito'y. Kayat na ti cross. Agbibiro kak, no anat yung mabaling ko nga aramiding nga iparsak, ipurwak kanya na. Nakitak da di offering plate nga lalandok. Matandaan ninyo di kakabsat. Ajay landok nga offering plate. Kasi matandaan ak da di hampay kastoy ti offering plate tayo, idi panpanawan nga da di. Awampay kastoy, hampay usot ti kastoy. Close up, sige, kastoy. Hanga kastoy ti offering plates tayo idi. Matandaan ninyo, ajay offering plates kasla plato. So nga rod plate Matandaan na hindi nga panahon, numangtid ka, mabaling ka, mangalat ti suklim. No piso ti ikabil mo, ka iganam na jay offering plate, urayam taalaam ajay 75 cents. Tati offering mo ka 25 cents lang. So nagbayag ti offering idi, panahon nga dayjay. Tagamin, alalain da ajay suklida. Awang kastoy, imbag ta na panpanunot ti Metodista nga adda kastoy na. So samangtid ka, awan ka na dayayan. Naitid mo, awanin, hamong maalad di suklina. So, medyo nadagsen, kunaka, delikato ka to, ipurwak ko da ito'y kinyam, matay kan, pumanaw kan, kunak. Sige, umasidig ka pa. Di dandani nga kabsat, nga mapanin ka, imbatok da ito'y. Niingkasday ko pa'y lang, timmarayan. Timmaray! Hang ko pa'y lang na ipurwak kakabsat. Ingkasta ko pa'y lang, Pastor Marcel, timmarayan! Kunak. Mabuting gayam ti panangted. Mabuting gayam, dajay multo, iti offering. Mabuteng. Kakabsat. Kaya't ko nga isaludsud da ito'y kikada kayo. Mabuting kayo. Sino ti mabutbuteng tatan? Sino ti Ilocano tatang nga mabutbutengan? Ti panagted. Siguro ka isaludsud yo, Pastor Mendre, anatin napasamakan, ana nangyarin, kasi simple lang kabsat, di nagriing ako, tag lang gayam. Kakabsat, itid tayo. Adyang measure nga itid tayo, nagaputi puso, the best nga panangtid. Isubli ni Apo am amin. Dakdak kilpay. Amen. Agyaman kami, Dr. Mendre Mendillo, iti panangipaay mo, iti mensahe kada kami nga Ilocano, datay nga Ilocano, iti may papan, iti panangted. Ket inyo na unay mo kada kami tatanga bigat, masapol nga ipaay tayo, iti rumbong, iti Apo. Agkararag tayo kakabsat, naindaklan ken man nakabalin nga Diyos, agyaman kami ken ka, iti daytoy nga aldaw, nga iso nga insagot mo kada kami. Tapno daydayawan da ka o Apo. Ken itantanok mi iti nasantuan anagan mo, iti uneg iti templom, ken kadagiti
balbalay dagiti kakabsat mi o Apo, asaan pay nga maka-umay iti balay mo o Diyos, gapu iti daytoy nga pandemya. Agyaman kami ken ka o Apo, iti panangipalagip mo kada kami, babaon ken Doc Menry, nga masapol nga ikamatalik mi ken ka o Diyos, dagitoy nga sagsagot, ang maipaay iti panagtultuloy, iti panakaiwarnak, iti naimbag adamag. Agyaman kami o Apo, te impaamiris mo kada kami iti daytoy nga aldaw, iti kinapateg iti panangted o Apo, nga amin ket pukwam o Diyos, ket awan iti masapol nga ipanpanakol mi iti daytoy nga biag, gapo na o Apo ta dumteng iti kanito, nga dagitoy nga gamo nga da iti daytoy rabaw ti daga, ket saan minto ang maitugot, inton alaan da kami. Maaramat nga rod kadi dagitoy nga sagsagot o Diyos, iti pakaidaydayawan, iti nasantuan anagan mo. When o ama nga nasantuan, agyaman kami ken ka, iti gundaway nga impaay mo kada kami iti daytoy nga aldaw, tapno maidawdawatan mi dagitoy akakabsat mi, nga addaan iti sagubanit ken saksakit o Apo. When ama itultuloy mi nga idawdawatan, ni Manang Bet Reyes, bendisyonam kadi ni Manang Bet o Apo, iti kasasaad na iti daytoy nga aldaw, bendisyonam kadi iti salun at nam, ken kastamet o Apo, nga idawdawatan mi, damanong Rey Asuncion, agyaman kami iti panang bendisyon mo ken kuana iti daytoy nga oras, dananay Amor Sermonia, dananay Marcelina Evangelista iti Isabela, when o Apo itultuloy mi idawdawatan da Jassy Castillo ken Manang Judy Castillo nga nagpositibo iti COVID-19. Ikamatalik mi ken ka o Apo iti salun at da ken iti nabiit apan nakapaimbag da o Apo. Bendisyon na mo Diyos iti panagkemo ni Manang Adelina Roman ken urepay ni Uncle James Saklayan ijay Amerika. When o Apo idaton mi ken ka iti biag dagiti nga anak mo iti daytoy nga bigat. When mga nasantuan, bendisyonam kadi ni kabsat nga malbaro kahilig o Diyos. Sapay kumata, sika iti mangipaay tinaset nga salunat na iti daytoy nga aldaw. Ni Madeline Navalta, bendisyonam kadi iso na Apo, ken kastamet da Nanay Presi Ancheta, ken Nanay Presi Kajente, kamatilik mi ken kati salunat da. Ni Sister Evangeline Clipel, bendisyonam kadi iti operation na Apo, ken kastamet ni Manong Vir Santos, kamatilik mi ti salunat na, ken Engineer Lodivino Rubino, nga isuna ket si Vir iti kasasaad na gapu iti COVID. Ken uray pay ni Jesuito Espinosa o Apo, ni Pastor Hermihildo Valdez ken ti pamilya na, ikamatilik mi ken ka o Diyos ti salunat da. Nanay Lilia Marquez, bendisyonam kadi, ken kastamet ni Joan Salinas Carrion, ni Dr. Lei Juan, ken Bishop Vittorio, kang ranan ti anak na o Apo, nga da iti sagsagaban da nga sakit, ken kastamet o Apo, nga bendisyonam, da Tatay Manuel, ken Maxima Garcia, ikamatilik mi ken ka o Diyos ti salunat da iti daytoy nga aldaw, ni Aisa Alia de Leon, nga da hospital, ni Manong Larry, ken Manang Eva Correa, ikamatilik mi ti salunat da, ni Manong Raymond Neflas o Apo, bendisyonam kadi, da Manong Jaime Ferrer, ken Jaminea Ferrer o Apo, sagutam isuda kadi iti nasayat nga salunat, ken ni Pastor Referso, ni Dr. Referso Apo, bendisyonam kaditi salunat na iti daytoy nga aldaw. Ket kastamet o Apo nga agyaman dagiti nga anak mo, da Sister Starlene Landingen, ni Jeline Faye Fernandez, ken numanong Jaime Ferrer, nga agyaman ken iti daytoy nga bulan, ken iti daytoy nga lawas, gapu iti idadanon iti panagkasangay da o Apo. Ken kamatilik mi ken ka o Apo Diyos, iti maaramid nga stewardships webinar iti no August 28. Ket bendisyonam kadi dagiti umatendar iti daytoy nga webinar nga pangpanguluan o Apo iti stewardship committee, ken kastamet iti admin mi documentary. Ken Ama agyaman kami ket dagiti ayat nga isu nga insagot mo kada kami may papan iti joyful giving. Ket Ama
bendisyonam dagiti amin nga Ilocano, itintero alubong, ikamatelek mi ken ka dagiti trabaho da, ket naragsak da ket di uapok akan kanayon, nga ipay ti biag da, ken ipay da dagiti sagsagot da, amaramat iti panagserbiken ka. When amang nasantuan, bendisyonan na kam amin iti daytingal daw, si kakadi iti may dayaw, ken maitan-o kadagiti amin, nga anak mo nga nakadwami, dagiti nasurok nga duwagasot, nga viewers mi itangal daw, agyaman kami, iti sa umuwapo nga naipaay, nga mangkarid, iti tunggal may sa kada kami. Ket dagiti iti dawat ken kararagmi, babon iti nagan, iti Diyos Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Amen. Sa ating pong pagtugon sa hamon ng mensahe ng buhay ngayon po ang ating pagkakaloob. Sabi po sa Deuteronomy sa chapter 16 verse 17, ayon sa kanilang makakaya, ayon sa dami ng pagpapalang tinanggap ninyo mula kay Yahweh na inyong Diyos. Patuloy ho tayong magkaloob. Nariyan po sa ating screen ang ating BDO account and GCash account para po sa ating mga kaloob. To'y sagot nga yegni, nagtaod da kukwam, pintalek mo kada kami, dakam ti agaywan. Amen. Agyaman kami ken ka o Diyos, iti kinamanagayat mo kada kami. Ket saan na kami nga binaybayan o Apo, iti daytoy nga bulan, iti Agosto. Agyaman kami, kadagitoy nga anak mo, amang Ted, kadagiti sagsagot da, amaipaay iti panagtultuloy, iti panagserbi o Apo, kang ranan na kadagiti kasapulan, iti iglesyam. Bendisyonam kadi o Apo, dagiti negosyo da, dagiti trabaho da, ken uray pay dagiti pamilya da. Itinagan ni Apo ming Jesus, dagiti dawat ken kararagmi. Amen. Madaydayaw itinagan ni Apo tayong Heso Kristo, ket ipeksa tayo, iti panagyaman tayo, kay ni Dr. Menry Mendilio, iti panangisagot na, iti panawen na, ken iti mensahe na kada tayo, may papan iti naragsak, ken matalek manangted kakabsat. Ket agyaman tayo, kadigiti duwagasot, Dok, nga nakadwa tayo iti daytingal daw, ket kunana Dok, ket di leftover kanu, ket kwa, sobra. Kunani manong sa Diri de la Cruz. Ni Doc Menry ngamin ket di makkel ditoy Metro Manila, ket gaputa dito yen ket saan unay nga nauneg dagiti Ilocano mi kakabsat. Kang runaan na kanyak nga nayanakak nga itawis ken ibanag. Ijay Cagayan. Ket nasursurok ti Agilocano gapo ken ibaket nga Ilocana isuna. Iso nga amok nga maawatan da kami ken ni Dr. Menry kakabsat. Madaydayaw iti Diyos, gapuna taadda kayo nga nang sungbat, ken nangibaga kadagiti naunog nga Ilocano, ken sursuro dagiti Ilocano. Ket kakabsat, madaydayaw iti Diyos, nga into no umay nga Sabado, ket maddaan tayo iti stewardship webinar, nga iti mangisuro kada tayong matlaong kan ni Dr. Menry Mendilio, ket ited kunto kada kayo iti link na kakabsat. Sagay sa akto nga ited kada kayo tapno makipagpaset kayo iti daytoy nga napintas nga webinar ket iti pangulo na ket the qualities of a good steward ket naimbag matalek tayo kuma iti sangwanan iti Apo ken kastamot nga adda iti confirmation ken membership class tayo iti daytoy nga tawen kakabsat iti confirmation class ket madama iti enrollment babaen iti kini Diakonesa nga Irene Vioya. Ket maited iti link na kada kayo tapno agrehistro kayo kakabsat. Kang ranan iti confirmation class kadagiti agtawan iti 10 ken 2 iti ken agpangato. Ken kadagiti membership class kada kayo kakabsat mi nga Ilocano nga kayat na nga masursuro pay dagiti alagaden iti
iglesia tayo ket umatendar kayo kuma kakabsat. Ken kastamot kakabsat nga amok nga adu dagiti mangted kada kayo ti sagot iti joyful giving ket ijay palaong BDO account iti pangipanan tayo kada iti sagsagot tayo ta saan pay nga mabalin iti duwa nga GCash account tayo kakabsat. Adda dagiti nagmensahe kanyak dok ket kununada han kano nga sumrek dagiti daton da wenno sagot da. Ket madaydayaw iti Dios kadagiti nawadwad ken aglaplapusanan nga bendisyon kakabsat. Ket agyaman kami kada kayo nga kanayon nga makipagbaset iti morning devotion, si Jesus ay kasama panalangin at pagsamba sa umagang kay ganda. Agyaman kami iti kinaaduyo nga nakipagpaset iti dayto nga ramid ket agtultuloy dayto kakabsat into nabigat manen babaan ken Dr. Henry Mendillo nga isuna iti umuna kada lawas iti morning devotion. Ken kastamot nga iti umay nga bulan sa Setyembre ket mangrugi iti serbisyo tayo iti oras iti alas 7:30. Ken iti may kadwa nga serbisyo ni Dr. Mendry ket iti alas 9:30 kakabsat. Gapo na iti dawn prayer ket umatatidug gapo ti adu nga karkararag dagiti gipaay iti kararag ket maikanda kayo iti gundaway kakabsat nga maidawdawatan ken maikarkararagan. Ken kastamot nga ni Apo Dios kuma iti agbendisyon kada tayo amin. Wen gayam kakabsat adamot iti meeting iti Committee on History into no Sabado iti oras iti alas 10:30. Ket ited ni Kabsat Rainer iti link na kakabsat dayto nga meeting tayo tapno mapagtungtungan tayo iti pakaistoryaan iti biag iti panagpamati tayo dito'y Nax United Methodist Church. So madaydayaw iti nagan ni Apo tayo Hesus Kristo iti daytoy nga aldaw. Patuloy ho tayong umawit ng papupuri, Blessed Assurance. Huwag tinamnaman na santuan, Gloria ti Diyos sa nainggasatan, iten natawid asalakan, Espiritu na't mangipasngay. Daytoy saritak agkantaak, Jesus kaskastit kararagak. Daytoy saritak agkantaak, Jesus kaskastit kararagak. Naliwanag luken ragsak, buyog ti parma takamangkayaw. Angeles gaput langit yegdat, ayat ti Diyos sa weng ti imbag. Daytoy saritak agkantaak, Jesus kaskastit kararagak. Daytoy saritak agkantaak, Jesus kaskastit kararagak. Amin na simpa natulukak, ken Kristo yan ko asiraragsak. Agururay si kikitaak, ti gloria na napnotayan. Daytoy saritak agkantaak, Jesus kaskastit kararagak. Daytoy saritak agkantaak, Jesus kaskastit kararagak.
kararag tayo, naindaklan, ken manakabalin nga Diyos, peksami, iti panagyaman mi ken kao Apo, iti naindaklan nga presensyam kada kami am amin nga anak mo Apo. Agyaman kami, kadagiti kakabsat mi, ang nakipagpaset, iti daytoy nga panagdaydayaw mi ken kao Apo, iti daytoy nga oras. Agyaman kami, iti nabakna nga mensahe, nga iso nga naipaay kada kami o Apo, babaon ken Dr. Henry Mendilio. Wala mami nga nasantuan, sapay kadit, maminsan pa'y, ket ikumitar mi iti biyag mi o Apo, nga isagot mi, dagito nga datdaton, para iti pakaidayawan iti nasantuan na nagan mo. Agyaman kami, kadagiti nagagagat o Apo, a membro iti Church Council, nga pangpanguluan ni Sir June Sermonia, ken dagiti nadaduma-duma nga committee. Agyaman kami, kadagiti anak mo Apo, nga nakipagpaset, iti daytoy nga rami, agyaman kami, iti biyag ni Deaconess Sharon, nga isuti kanayon nga agtugtog, iti kami panagdaydayaw, ken kastamot ni Deaconess Irene o Apo, agyaman kami, iti presensya na iti daytoy nga aldaw, dakabsat nga Ronnie, Renuel, ken dagiti staff o Apo, nga kakadwami, tapno mapaspasayaat pa itin kami nga panangipaay, iti dayto yung serbisyo ken ka o Apo. Ket madaydayaw itinagan mo o Apo ming Jesus, iti dayto yung aldaw, bendisyonam kadi o Apo, iti sumarano nga serbisyo, iti may kadwa nga serbisyo, iti dayto yung aldaw, iti panangipangulo ni Doc Henry Mendilio. When Ama, dawatan mi pa nga pakawanan na kami, kadigitado nga nagkurkurangan, kaya nagbidutan mi iti sangwanam, sapay kadiwa po, tasika, iti agari, iti nasyon mi nga Pilipinas, bendisyonam dahito nga nasyon mi wapo, ket saan, nga lapod dahito nga pandemya, iti dahito nga in kami nga panangipa, iti biyag mi iti sangwanam, ket Apo, iti namnama nga adda kami, ket sika, iti kanayon o Apo, amang kadkadwa kada kami, iti dayto nga biyag. Nga rudo Apo, ikamatelek mi, dagiti biyag, dagiti amin nga anak mo, di balasiw taaw. Ikamatelek mi, dagiti salon at da. Ikamatelek mi, dagiti trabaho da. Ken ikamatelek mi, ken kauapo, dagiti pamilya da. Ken uray pa yung ti pamilya mi, dito'y Pilipinas. Ket dagito'y iti dawat ken kararag mi, bubon iti nagan, ni Apo mi nga Heso Kristo kas manubot ken mangisalakan mi. Amen. Ti Ama ken Anak kuma, ken Espiritu liwliwam, dayawen nga ipangruna, ti langit ken ti dagam. Amen. And now may the grace of the Lord Jesus Christ, the love of our Father, and the fellowship of the Holy Spirit be with us all, now and forever. Amen. Amen.